Kali ini akan terkait dengan pertumbuhan dan perkembangan hewan. Pada kali ini objeknya adalah lalat. Nah, tujuan praktikum ini yaitu untuk mengamati pertumbuhan dan perkembangan dari objek lalat ini. Pada praktikum ini dengan bahan menyiapkan 2 botol kultur, objeknya lalat, pisang, dan tape. Kemudian cara kerjanya yaitu dengan mencampurkan tape dengan pisang yang sudah ditumbuk halus, dan nanti ditumbuk halus kemudian campur hingga merata. Setelah itu dimasukkan ke dalam botol. Nah, setelah dimasukkan botol kemudian diberikan kertas garing dan dimasukkan lalatnya. Perlakuan 1, perlakuan 2. Jadi ini dibagi 2. Dalam penelitian ini menggunakan 2 lalat sebagai acuannya. Nah, setelah diberikan halusan dari tape dan pisang, kemudian diberikan kertas garing di atasnya. Nah, ini sebagai mediumnya untuk pertumbuhan lalat. Nah, selanjutnya pastikan lalat diambil perlahan, dimasukkan ke dalam botol kulturnya. Lalatnya masuk ke dalam botol kultur, kemudian dirapat menggunakan plastik rapat-rapatnya, kemudian ditali menggunakan karat. Setelah ini diberikan udara dengan ditusuk jarum pentul. Begitu pula dengan perlakuan ini. Setelah itu didiamkan selama 7 hari untuk mengetahui perubahannya. Kita amati setiap pagi dan sore perkembangannya. Kita amati mulai dari telur, larva, pupa hingga menjadi imago atau lalat dewasa. Dan kondisinya kita catat dalam tabel